Éan lína lumanis an bhá Carrach a gun nGall tá Micheál Micheál an Oifigeach Pleanála Teanga de cheantar Chloich Cheann a bhíá fáilte go dé an Lárach? Gur míle maith Darn. A bhíá cógáirtegus dús as ucht an fust nua agus tá tú with a chéad Oifigeach Pleanála Teanga fustathe sna limistéar Pleanála Teanga. Bhís ag brandú bhar híomh gréasán agus an plán seach bliana atá goibh. Bhí an réamh obair chortha isteach a goibh chun an plán teanga a réiteach. A bhísil beagání insin dún faoin brose seo le a hall? Kintje, well, is dói an céadú a Jeremy gohfuil an Crois Pleanála Teanga bonathe ar stoi ar fíricí nó ar taide. So in cinál tosaíocht a chuirtar sa planta siad bonathe ar cinál taide agus ar fíricí agus bé fear de bennim argul nach trainer as muinecon session a scríban plan agus rin cuid mad an taide an plan. So sure the rinne sin a bhile sé cinál an ólas a lé go bhhain leis an déin áibh agus líon na ganseoirí gael agus a cheantar agus an staidir teangóíocht agus na stratéisi agus na an taide le atá genta maidir leis an Gaeltacht an seo agus rinne siad survey comá maidir le Clachtas Teanga agus Creidimh Teanga sa cheantar seo. So stoi wala she's on tall as Charlie Micheál agus vi derota mar picture no lergus a horch or stad na Gaelgus iglockianile agus agus barul ma all or on stad na Gaelge came ar willen Gaelge kinol care the will an koma o hi of Ocean agus taki up den Teanga koma. So Stadger saw come because Marawaka the Anthony, tá bresh agus bjorn okay Dr. Neen okay no Kalahanox flan koma. So tugan che pick like the Jacker stoi picture umlun solar all stoi go dugan che lergus saw come or Kerta Tarla sa canter show he even the Gaelga agus bonher and all the shin Karun the multi no na Barta le Kale and stoi shot na ruddy bhfuil muid gur bantamach na seach bliain a rón mar chuid den plán. Tá trí mór spic a goibh a léman amach cógam agus méid brathnú ar bhór plán seach bliana ar bhór híomh gréasán. Si siúd go ar dús go mono for cór cuman na Gaeilge nua an dar rud an phlean atá a goibh de híomh Coláiste Uladh agus ag an nera an obair fasachta teanga atá a goibh. A bhíisiad ancient dún between cór cuman agus síomh Coláiste Uladh ar dús ar a hall? Yeah, well, istoi by Kirkwiga fad termach a gceist leis an péire sin mar is óidir tá Coláiste Uladh tá star íonta go bhaint le Coláiste Uladh bíad thug daoine mar Robert McAsman agus an tír sa cuairt agus bhí nGall ag Coláiste Uladh sin tá coisteach go faoi láthair. So is dói an jab tagan agus an costan a gira Beiger Cowru agus takeíocht de horts an costa sin ma tá si gira Coláiste Uladh Albert agus rud céine níl cór cuman an seo glachan íli cé ghfuil golóir agriíochtaí bhína lé le Ferbert Pobble agus Tarasóracht agus cuasaí cultúr agus ar eile. So is dói Jericho mar is oldich ma kaffer is dói fostí agus cuasaí economics de bheith follan sa cheantar mata an Gaeilge chun Ferbert comai. So sin candidate is broken tá sé ionach dúlan tá sé tá golóir airgid agus golóir plán agus tá acuiní déine wet chun cór cuman a bhhainú. So is dói is dúlan mór agus dói baimid ag obair de réir a chéile I tro an gás froc sin agus maidir le fasachta I mean tá an fasachta ionach táhachtach agus just tá golóir elementí banse sin ó hi bhíh cothúd an Teanga agus daine ar ólas faoi bhantáiste na Gaeilge ólas a thuirt de daine maidir lena na cibé takeíocht an takeíocht nó na takeíochtaí atá mat gur de plán a hógal a Gaeilge mar hampla. So yeah, is trí gné ionach táhachtach í sin agus dói an rud is táhachtaí darlam héin maidir leis an Pleanála Teanga gotin na brahan gacrad go hilas go humlan ar hall an phobal agus ní féidir rud a bit a bhaint amach marhfuil an phobaltíh hirdit agus mar bhfuil únéireach ar an phlean comá agus mar bhfuil siad sásta
taú leis an phlean agus is stoi líon gacrod the phlean isteachta sin camuid cahan phobal a bheith tíbhirdún agus sin darlam sa candan rudí is táhachtaí in our éire mar is an phobal héin cinnteoid go nairóid leis an phlean. An sílan tú go bhfuil fórmhór an bubal taobh here live? Well, Doire an survey effectively sa cheantar seo will Jaca intic darfach ag an phobal an seo len an Gaeilge go diggin siad gohfuil an Gaeilge ionach táhachtach dúirt forward acu nar wahlo a bheicáil go imóch an Gaeilge an cheantar nó nachmeic an Gaeilge mar fitte fut mar gan ácuid de síl an phobal an seo. So tá me cap gohfuil buncloch ionach láidir an seo gur féidir in tógal agus vector dumsa, Darren Quidini, tá an phleanáil Teanga cinál tebi agus ointe is féidir se bheith cinál acadúil ach séir tá sa phleanáil Teanga ná ire ná tógal an obair atá ar bon sa phobal hanahéin agus sé sin deisina croch agus cinál structure bheith anas go mai daoine ábalta síl a chacha trí bhean na Gaeilge agus darlamsa tá rudí ar nós a chur deisina social no deisina culture fáil trí bhean na Gaeilge rangan a debacinál tá si sin táhachta céine leis na sprochan eile atá sa phlean. Agus is a tógal an rud atá, tá vector dumscoil an idigus íonach is sin crelar agus an cinál sealbhú Teanga mar gléimid ar cumá tá sí ionach táhachta go mai daoine ábalta an Teanga fólam bei sin trí mó nutrition or strangana ach go mai siad ábalta an Teanga sealbhú cumá sé sin an Teanga sealbhú an glún a thuair rómpú ceapan go sé sin cótáachtas beidir ar bhealach níos táhachtaí mar hampla ná an cóircumann ná Coláiste Uladh dá rud atá ionach táhachta comaithe daran. Ein team gwil an idigus an a táhachta, chun caint fhí sin, cad íon na scoilna tábhar limistéar? Tá cruig bon scoil an seo agus buchas le dí tá siad ionach láidir ó híomh na Gaeilge agus mar a hálas a survey, hánig roinnt fíraí amach an survey a thug crochanna scoil gur béis na bon scoilna a fólamín na páistí forward a buid Gaeilge agus an ról táhachtach. Tá Mheán scoil amháin sa cheantar agus is a méle is mó a bhfuil an idigus ach tá seo Gaeilge gan is dói tagan golóir daltaí os even with in the cheantar Gaeltachta bín na freistal ar an scoil seo tagan si as na cheantar an way. So is dói an jab by agan beidir ná an seo Gaeilge a ládrú agus beidir cinú gúil sin mouth, gúil nuair atá daltaí den an rá go déine siad an rá a isteach sa seo Gaeilge agus tíh airthar an cheantar seo chéin reinteach go dtí pobal scoil Raidió tá siad is dói níos gura go pobal scoil Raidió so tá me capital nílam cintear ar an figur bailach but sus le trocha daoine chéintí go pobal scoil Raidió sin scoil long Gaelach ach mar derm tá is dói tá níonra cumá an seo agus agriftar ahanrad trí bhean na Gaeilge sin cumá dói go fad termgrad a bheith andeasí dhéanamh ná cinál cóthá dhéanamh ar an institútí educas a ligan seo cinál go mai an ráig duine dul ó níonra gotí an áteis go thomlan trí bhean na Gaeilge go cinál nasc idir na scoilna agus na leibhéal educas a lig go léir. Cad mé gá tréimh sé freastal ar an Coláiste Uladh a Coláiste Uladh, nóir raibh mé trí agus cara bliana déag díis i 1993 agus 94 agus is cuihann go raibh fórgannamh an Coláiste an deasa an ná so tá anna go mar an gceantar agus hí mé ar saoire nóir raibh mé óg le mór chlán maithrótaí ar fear seachtain amháin freisin so tá na go mar an Coláiste maithrótaí a gcuil linn sa cheantar freisin, Tá sure good. Yeah. An bhfuil mór an Gaeilge in Éire an bhal Carrach? Well, Craig tá cúpla pócaí mar hampla tá cheantar thuaid den Stráidbáil an Seanmhaile agus na Baile farm i Bhuisceach leis tá an Gaeilge fear láidir an
go tradition to Jeremy Reinstein Nakwilmore and the Gaelga Sawalia ni veksha Coláiste le Gert the Hurkin ni veksha Coláiste le Maharorti ta poki biogan agus ta dini into boiled and Gaelgan sha agus tashid another stalky factor dumsa grillsheet sauce the Labhair tá skull notions of skull ni finan and sha it's go home three vian the Gaelga because Moonchuri Gael to the town because tashi dan on to mom to his the Teanga so liquid J is on project shot by she mal by she jacker blackish galore ama do on Ian took more so it's like range 5 van because like the rare Kayla Cahamage Toggle or in Raidió Willan and Raidió Willan equate no because liquid J Coláiste Vís sa cheantar gorta chorcha a cúpla óra le roinnt blianta níos freisin agus gCo chunéir a raibh mé sa óstán in gorta chorcha óstán look altan is capim se bhí béarla mar an Teanga ag witne an bhfuil sé sin mar sin a written a bliana go generalta nó just a written teory amháin nó like when it's good. Well, brahan sé ar an gno is dói orinthe tá daoine fostathe nach an Gaeltachtaí bedíine an tíbh min nachfuil Gael gacab agus is dói ceann a rudí a muidir dúr ar an planta baimidir dúr ná is dói orinthe is de aspa ólas a heag na gno na beidir camuid cinál Skeim Teanga cur a bhaim quid mata ganona so mata dinna mar to héna bhfuil a ggéire seirbhís trí Gaelga go dug for an rábha sin an ma haí héin beidir go mar go lethna or mar dinna láring Gaelga is I mean ma chéim go dtí na shoppi in the Hurcan tá Carrach Gaelga an omlan do chuid is mó a láring daoine ach mar derm gach Gaelta tá Shin Zacrocht will angwil Bedris na shoppies nos na hoston nos na ingano will kinol interface akab lesh and fobble ornti is being dini on tigumin no dini gan Gaelga fosta agus so shinra bedru Captain Hengush at talk to come kinol Skeim Teanga no lehet so go dig in the gano talks in the Gaelga go more their culture in mar to hen will attack their court go in canter because it will do like because it will give a Gaelga Labhair because go digging sheet will sheet gamad doivo he have need just so he've culture no fail up that go he've canoja to she gamad dog no come talk in all on Euro Gaelican will is that nó raibh mé sa cheantar cúpla óra le roinnt blianta innius ag leabhar mé le Gaeilge le fostaí amháin sa óstán agus le fostaí sa garáiste agus sa siopa freisin ach just bhí an óstán le sáte le béarla tá sí an sort díach dom well just an gwil dini an a lauring Gaelga an tam a lig Beidir go ar a lá ní san Beidir bra dini gan Gael ach tá an tost an ahanta mar on its Gaelach is agus been quid mat and stuff ga young ach mar a Jerem sin an tudor gwil se tawach gwil uneri ganoan agus shoppi agus ostan agus lostin tishkanach ar an tawach ta an seirbhís trí bean na Gaelga a holáthar will is that agus tá I mean mat famid you're in your tá an the cancer Gaeltach to fuivrú agus fuivrú more on more Teanga so sin an tudor a will is stoi na plan na Teanga an gwil Beidir structure agus bailach strategy kun dolling lek leis na 5 in a cohian brew and vor Teanga go gahamid structure agus strategy go cohoin ní smó jesha agus ní smó ní smó jesha de úsáid na Gaelga sa Gaeltacht. Lei mé ar híomh grééis an tuairstadaí cúpla mé hen gur dúirtú gur nár cór ro úlach a chóir ar na blan na Teanga sa Gaeltacht.
Derfin go bhfuil taucí na Gaeilge sa Gaeltacht bra atmosfér agus fórbrití na Gaeilge sa cuid eile den tír freisin. An 18 túla sin? Yeah, 18, I mean, ornta tá Capandini will kinál will spell either an Galtach because an Gaeltacht is actually Togu Foscu Misha in Galtach the Gahar and the Galliva. No Captain go into talk to group Coibru either either na Gaeltacht agus na Galtach I mean mar hampla an cheantar shot agus Gaeltacht Dhún nGall gutsin. I mean tá si de bra as tá Oifigeach cuasaí beidir economiacht agus Teanga agus tá chunkar mór ag Gaelgóirí an Huiscatar an gantar se tagan siad an seachar chóirt caian siad airgid bín siad ag na ceolcurmach ag na rangan i rihan tara so tá sé tábhta go na nasc na sinán agus mar agéan mar lo tú hain bhí tú hain an seoigh Coláiste Uladh agus a Coláiste Uladh agus bí an na Coláiste den cinneart an iontar táhacht don nGall agar áitiúil don economiacht áitiúil so tá na ceangal fiú ar an cabaret crackáilte le rón an Macavai bín is dóigh tagan seaca na seachta faoin géad in na daoine an Gaeltacht but an lochféach an eile tagan si das béil first a Blackley a Galia as na Galtachtaí agus imachtar bheith no ócáid bheith is síl na Gaeilge inis bíon an gá fphobal so effective tá sí bhí me héin mar Oifigeach a Galín de Gaeltacht Dhún nGall agus honnig me gur sé inta tábhta go mbeadh co-aibbrú idir an pobl na Gaeilge I gutsin agus cinndan na tógraí is fearr a bhí an ná cinál go mbeadh beidir mar hampla go mbeadh co-aibbrú idir eilíntar as Blackley le Gaeilge agus eilíntar as an Gaeltacht agus go mbeadh málar tú swinti idir an gáit agus mar sin so eintim go hús go homlan le tá sé tácht ní neart go chur le chéile agus ar scáil chéile waras na daoine tá sé tácht go mbeadh co-aibbrú agus go mbeadh go mbeadh an pobl na Gaeilge gutsin láidir agus a co-aibbrú le chéile. An bhfuil éon torm a got fhí panasathe nua ó thaobh an réaltas go náisiúnta las muid an Gaeltacht ó thaobh corcan chuoin na Gaeilge an bhfuil éon rudí a bhaid leat a eáil ón réaltas las muid an Gaeltacht ionas go mé tiongar dearfach sa Gaeltacht freisin? Ceapan bhfuil rudí ag bog go má go bhfuil panasathe ní an réaltas seach stoi polis an stát ag ahrú cé go déach si a bheith déna ó bhádhád ní smó Fector domsa will ní smó cíal go si de boga go tí polisathe níos cíalmhaire agus ar bhealach tá go leor lochtan na maidir le cuiidimad in na polisa agus agus na aspa acquaní agus a leheads but tá siad níos cíalmhaire ná mar a bhí ach is dói Beidir go gaffer is mór ceist é go gaffer Beidir agus ceapan go néitin ahan in a bubble na Gaeilge lei caithe níl salmon flan strategy cumseach ach a bheith Beidir níos staréire faoi agus ní smó acquaní a chur in na tro it's acquaní an aib smó an áire acquaní déine acquaní airgid agus a leheads is ceistínta mór agus cean ná féidir is dói réiteach in am garid